lumayan masuk. Wih, strike mas bro. Alah, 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 alah. Oke. Motor. Hihir. Strike. Wader. Mantap. Lanjut mas bro. Ngisor kayaknya. Strike mas bro, kuceng lumayan. Wih. Lanjut, lanjut. Jatuh. Ada gantinya mas bro, ada gantinya. Alhamdulillah. Wah kan mangan lang kayo. Rame kali ini mancingnya lo bro Joko. Bro, halo bro. Nih satu lagi nih. Halo Pak Jenderal, halo Pak. Bagaimana Pak? Mantap Pak. Ini satu lagi nih, Mr. Columbus, halo bro. Bro, sapa dong penonton bro, halo bro. Nah, ayo lanjut. Karena kita mancing selokan, jadi menyusuri selokan mas bro. Oke. Kita pindah spot mas bro. Lanjut. Kayak ngapa sih wake? Oh segini mas bro, ikannya mas bro. Alhamdulillah kena juga dia. Wih. Mas bro, lumayan. Lanjut. Lanjut mas bro, mancingnya jalan-jalan hari ini. Tuh. Lanjut mas bro. Lanjut, dilanjut. Bagaimana bro? Penuh embernya loh. Jalan lagi mas bro, nyari spot lagi.
karena kita mancing di selokan, jadi kita jalan-jalan nyari spot. Buset. Terus. Oke. Oke Mas Bro. Spotnya kurang jos. Tarik lagi ke atas. Kita coba di sini Mas Bro. Dapat uceng lumayan. Iya, kena serene akhirnya. Dapat lagi Mas Bro. Wader. Ukuran ini. Itu buatannya mengerikan. Bro Joko panen strike. Wes mantap. Oh. Mantap. Panen Bro. Panen. Ikan apa Bro? Ikan uceng. Uceng. Mantap. Lanjut. Lanjut. Yes, strike Mas Bro. Strike. Wader. Mantap. Lanjut Mas Bro. Trek lagi ikan udang. Oke, lanjut lagi. Lanjut. Geprek ikan uceng. Uceng Mas Bro, lumayan. Oke Mas Bro, kayaknya Mas Bro kita udahin dulu mancing kita hari ini Mas Bro. Dan untuk hasil saya hari ini hasilnya Mas Bro ya, lumayan buat lauk ntar sore. Oke, suasananya mau hujan masalahnya Mas Bro, kita pulang
Kita sambung lain waktu. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.